Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan kali ini saya akan mereview sebuah toko burung yang ada di daerah Tanjung Priuk, Jakarta Utara. Tepatnya ada di Jalan Warakas 6, Gang 12, nomor 121. Nah, ini itu perbatasan antara Warakas dengan Papanggo. Ada juga yang menyebut ini jalan raya ini jalan Papanggo Raya ya. Ini patokannya di depan ada toko bangunan, material, dan bengkel daeng motor. Yuk langsung aja kita lihat apa aja ya koleksi yang ada di toko ini. Burung apa aja yang ada di toko ini. Siapa tahu bagi kawan-kawan yang ingin mencari burung atau perlengkapan burung, insya Allah di toko ini semuanya tersedia lengkap. Nah, nih kita lihat aja nih burung apa aja nih yang ada di sini ya. Saksikan video ini sampai habis. Check it out.
Nah, selain koleksi burung, di sini juga lengkap koleksi kandang untuk perburungan. Ada BNR, ada kandang orik, semua untuk burung murai, kacer, cuca hijau, pleci, semua insya Allah ada lengkap di toko ini. Yuk kita lihat saja koleksi kandang-kandangnya. Siapa tahu kawan-kawan ada yang berminat untuk burung-burung kicauannya. Untuk kandang murai batu nomor 1, 2, dan 3 insya Allah lengkap semua. Koleksinya dari BNR lama, ada BNR yang paling baru juga lengkap semua insya Allah. Nanti bisa ditanyakan di kontak yang tercantum di deskripsi. Yuk kita lihat aja apa aja koleksi kandang-kandang berikutnya.